Ziouv ceix meih daaih bun yie zoux doic, bun mbuo juangc jienv yiem naaiv norm baamh gen. Juangc jienv giuv torngv laengz jiex ngaengc waac yiem Ziouv. Laengz hnamv meih, hnamv meih yietc liuz yie sei. Yie a'hneiv duqv haiz meih laengz nyei yietc zungv, maiv dungx la'kuqv juangc jienv cuotv jauv. Juangc jienv yiem laengz nyei liuz maiv goiv yiem, bun Tin-Hungh tengx mbuo zoux Ziouv bun jaa. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei hnamv jiex gorx yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaa yiem Ziouv. Tengx Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Yesu yaac mbuo youh Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx goiv yienx mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo youh Ziouv Yesu. Daic mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei hnamv jiex gorx yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaa yiem Ziouv. Kungx Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kaux Ziouv Yesu yaac mbuo youh Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx goiv yienx mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo youh Ziouv Yesu. Daic mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv, duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Zorqv Yesu mienh muoz-doic oc, longx hnyouv haic ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Korv-fiqv haic nor jiex daaih yietc norm leiz-baaix oc, fin-saeng yietc norm leiz-baaix nor, yie mbuo mv duqv cuotv doic zuqc yiem Janx-Zei Guoqv bung nor se dengh dengh jiex hnyangx mbenc nyanc mbenc hopv lo haaix liuz maaih ziex nyungc gong yaac maaih jienv wuov mienh lunx mbuic lo haaix liuz, la'nyauv deix liuz mbuo mv haih cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, ih muonz nor mbuo duqv maaih naaiv Zanc-Guoqv fin-saeng mbuo i hmuangv oc, ninh mbuo duqv daaih tengx caux jienv mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih. Liuz ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo nyei ziangh hoc nor, ih zanc tov wuov fin-saeng Kaeqv oc, tov fin-saeng Kaeqv tengx mbuo daux gaux liuz dorh mbuo jiez gorn nyei ih muonz oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dor ziec meih Ziouv, ih muonz meih koi qangx bun yie mbuo haih maaih qangx hiuv cuotv naaiv dienx taaih daaih fu-sux meih Ziouv, yaac muangx taux Zaangc Guoqv ninh mbuo ih hmuangv nyei zingh ginx, tov meih Ziouv dorh yie mbuo nyei zoux nyungc-nyungc sic bun meih Ziouv njang-laangc oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor ziec meih, tov juix ih muonz nyei kungx bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yie hnamv daaih hnangv yietc gau wuov nor, fin-saeng aac, mbuo mangc gaax jiex daaih i norm leiz-baaix aqv. Mbuo lauh deix mv duqv buangh liuz, tov fin-saeng oc, tov fin-saeng wuov gorngv deix gaax fin-saeng nyei gong naaiv haaix liuz aqv, tengx jienv mienh muoz-doic ninh mbuo duqv muangx oc. Hnangv laengz zingh yie hnamv daaih ndau wuov mbuo maaih kaeqv mienh bieqc biauv nor, mbuo hnamv daaih zuqc bun koiv mienh gorngv waac ndaangc. Liuz nor dangh mbuo mangc taux yie, bun ninh mbuo i hmuangv gorngv deix mbuo nyei mbuox, yie haaix norm dorngx fai zoux deix hnyouv gong fai dorng jaa duqv mbu'ziex lauh fai gorngv deix jiez gorn ndaangc. Liuz nor dangh maaih mangc yie mbuo hiuv duqv meih mbuo. Hnamv deix bun ziangh hoc oc, saeng. Tov Zaangc Guoqv mbuo i hmuangv oc. Tov Zaangc Guoqv fin-saeng i hmuangv. Tov zorqv yie Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux jienv Dorc Naaic, Li caux Sen, benx Ziouv nyei bou. Laengz zingh Tin-Hungh ih muonz bun yie mbuo i hmuangv maaih qangx duqv bieqc daaih caux jienv yietc zungv Ziouv nyei bou yiem naaiv duqv cuotv hmien yiem naaiv. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz yiem ziex norm dorngx dongh zinh mangc jienv naaiv fienx daaih oc. Yie nyei mbuox se Zeuz Zaangc Guoqv, yie se Leiz Zeuz mienh. Yie cuotv seix yiem wuov 2000, liuz nor yie ih zanc duqv 26 hnyangx mi'aqv. Yie dorng jaa daaih duqv 3 hnyangx nyei dorngx. Yie dorng jaa se yiem wuov 2023 wuov hnyangx oc. Ih zanc naaiv yie ndau wuov mingh dorh yietc norm jiu-baang yiem wuov Kueix Ki jiu-baang, se benx yiem naaiv yie mbuo jiex Mbaav Ganh Saengv oc. Yie ngam coqv mingh dorh duqv i biei hlaax nyei dorngx hnangv. Corc siang nyei yie laengz zingh Tin-Hungh paaiv yie mingh dorh yietc norm jiu-baang yiem naaiv. Maaih dauh ni gorngv deix waac oc, jiu tong deix daaih bun mbuo hiuv duqv. Se yie Kaeqv Fuqv fin-saeng caux ziex dauh fin-saeng yiem naaiv oc. Yie nyei mbuox se heuc Liouh, ih hnyangx yie duqv 22 hnyangx aqv. 26 hnyangx taux, mbu'ziex hnyangx naaiv, 23 hnyangx? 22 hnyangx oc. 22 hnyangx oc, jaaix hnyangx, tov zuiz oc, tov zuiz, tov zuiz. Liuz nor ndau wuov cingx jaang jiez gorn mbuo buatc wuov norm video wuov domh naaic hnyangx naaic, norm video se duqv 3 hnyangx nyei video oc, se gengh ninh mbuo dorng jaa nyei video, za'gengh buatc nzung yaac kuh muangx, mienh yaac nzueic, mienh yaac camv, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Jiex daaih se yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix qangx nor se yie duqv mingh ndiev Saint Laurent, duqv nzuonx jiu-baang, yie nyei jiu-baang yiem Saint Laurent lorqc, liuz nzuonx jiu-baang caux mienh mbuo jiu tong buangh deix doic la'haaix leih ninh mbuo go daaih, yaac mv nangc duqv mingh buangh ninh mbuo, se mingh buangh jiu-baang orn deix jiu-baang mienh muoz nyei hnyouv. Naaiv se aengx duqv nzuonx daaih a'hnoi, a'hnoi nzuonx daaih, se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Se mbuo naaiv hnangv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc ih muonz mbuo maaih camv laanh naaiv bun deix ziangh hoc deix dauh gorngv. Ok, hnangv naaic tov juix ziangh hoc bun taux naaic oc. Bun liuz naaic naaiv bun Sen Li borqv jienv mi'aqv lorqc, mv zuqc. Ok, tov zorqv yie mienh muoz-doic oc, tov zorqv yie Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv mbuo nyei guanh. Ih muonz yaac laengz zingh nyei orqc, Zanc Guoqv fin-saeng caux Liouh, buatc ninh mbuo i dauh nor corc lunx nyei. A'hneiv haic oc, duqv buangh yiem naaiv dienx taaih yaac aengx tov zorqv yie taux mienh muoz yiem naaiv dienx taaih dongh mangc jienv orqc, yietc norm leiz-baaix yie mbuo maiv duqv cuotv nor, i norm leiz-baaix aengx longx hnyouv haic aengx daaih yiem naaiv buangh doic. Ih muonz wuonh douz fin-saeng orqc, korv-fiqv nyei wuonh douz fin-saeng duqv caux mbuo yiem naaiv, weic zuqc fin-saeng nor gong nyauv deix, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo aengx yietc zungv yiem naaiv buatc a'hneiv haic orqc. Liuz yie, i norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie mbuo yiem naaiv nor, Saint Laurent orqc, jorm nyei yuoqv haic. Liuz yiem leiz-baaix luoqc wuov hnoi orqc, Keiv Fu fin-saeng duqv njiec naaiv Saint Laurent daaih buangh hmien yiem naaiv longx hnyouv haic orqc, aengx duqv aengx fu-sux Ziouv yiem naaiv Saint Laurent hnangv naaiv. Nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh nyei en hnangv, goux jienv longx haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv oc. Tov zuiz bun Wuonh Sen oc. Aamen. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie taux fin-saeng, taux Zanc Guoqv fin-saeng mbuo ih hmuangv, taux Guei Sen oc, yietc zungv mienh muoz-doic. Ih muonz za'gengh buatc mbuo nyei wuonh doz naaic ninh mv haih daaih caux mbuo mv baac jangx nyei. Liuz nor ih hmuangx aengx gauh siang hnyouv orqc, siang gauh buatc maaih i dauh ih hmuangx hnangv jaax fin-saeng gauh nzueic gauh duqv muangx nzung dangh mbuo duqv muangx zingh ginx. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie ganh nyei buonc nor, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx mingh caux jienv Guei Sen fin-saeng nor, duqv juangc jienv fu-sux mienh lunx wuic. Liuz nor yie mbuo ih hmuangx maaih lengc jeiv nyei qangx. Njang hnoi ninh mbuo yaac cuotv jauv nzuonx jiex Naamh Bung, yie yaac daaux nzuonx jiex Taiv Nguyen doqc sou aqv. Laengz zingh oc, yie mbuo dauh dauh baengh orn longx nyei, Tin-Hungh yaac dorh jienv yie mbuo mienh muoz-doic yietc zungv longx nyei. Hnangv nor se gorngv njiec mbuo naaiv oc, yie nyei yietc norm leiz-baaix gengh yaauc nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, dorh jienv yie mbuo. Hnangv nor Lia, tov mbuo deix mienh muoz. Laengz zingh Gorx Sen. Tov zorqv yie taux Kaeqv Fuqv fin-saeng, Ziouc Sen fin-saeng, caux Zanc Guoqv fin-saeng, caux mbuo nyei guanh yiem naaiv, caux jienv dauh dauh mienh muoz-doic orqc, za'gengh haiz lauh haic yie ganh nor, yiem gaengh taux hnyangx nor nzuonx wuov jiex mingh nor, maaih internet nor za'gengh jangx haic mienh muoz-doic nyei. Yietc norm leiz-baaix yaac jangx jienv, ov, ih hnoi mbuo nyei dienx taaih cuotv, mv baac oix cuotv haic, internet nyei jauv mingh mv duqv nor za'gengh haiz jangx mbuo lomh nzoih nyei. Yaac laengz zingh Ziouv ziux goux jienv nor, ih hnoi yie aengx duqv njiec ndiev mungv daaih, ih muonz aengx duqv caux jienv mbuo nyei guanh yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv jiex daaih nor, Ziouv ziux goux jienv haic longx nyei, duqv nzuonx wuov jiex biauv mingh buangh die maa mbuo, caux jienv die maa mbuo zoux deix gong liuz aengx taux hnyangx duqv mingh buangh deix doic liuz aengx duqv juangc jienv mingh tengx norm mienh lunx wuic yiem nitv Zaang Guoqv fin-saeng mbuo wuov orqc. Za'gengh haiz longx haic buatc Ziouv zoux nyungc-nyungc yiem ninh nyei en, za'gengh haiz longx haic ziux goux jienv nor. Laengz zingh Ziouv nduqc nyungc hnangv, nyungc-nyungc se Ziouv dorh jienv nor. Ih hnoi nor za'gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor njiec duqv taux naaiv mungv, za'gengh duih mbiungc haic. Camv gorx nor laengz zingh Ziouv ziux goux jienv dorh jienv daaih taux naaiv, butv deix haav mv baac laengz zingh Ziouv zoux haiz longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Yie nyei se mbuo naaiv hnangv oc. Tov ziux ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh yietc zungv mbuo nyei guanh duqv taan taux gorngv taux mbuo i buo norm leiz-baaix aqv jiex daaih ninh mbuo zoux nyei gong fai mbuo buangh longx nyei jauv lorz haaix. Laengz zingh Ziouv oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei duqv nzuonx jiex laangz daaih duqv caux jienv hmuangv doic, die maa mbuo yiem biauv lorz haaix, zoux gong lorz haaix. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ih hnyangx nor se duqv mingh taux i norm wuic, laengz jeiv nyei se yiem wuov Bắc Kạn, Bắc Kạn koi mienh lunx wuic caux jienv nyei yie mbuo ganh naaiv jiu-baang yaac maaih mienh lunx wuic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en buatc mienh lunx mienh. Maiv gunv se mv dangh nor benx juangv nyei fin-saeng aac, gengh juangv gau mv baac ninh mbuo yaac jorm hnyouv nyei daaih. Maaih deix zungv oix daaih hec mv baac weic zuqc biauv faix hec, daaih nor mv maaih dorngx zueiz nor, liuz aqv oix zuqc wuov daaih mv nzoih. Mv baac ninh mbuo yaac jorm hnyouv nyei daaih. Maaih deix gorngv ninh mbuo ziangh hnyangx mingh zoux gong mingh doqc sou lorz haaix lorz mv duqv dorngx buoqc zaangc, ziangh hnyangx nzuonx daaih duqv buoqc zaangc ceng Ziouv, ninh mbuo haiz longx hnyouv haic. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mienh lunx mienh jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh oc. Liuz borqv jienv mbuo ziangh hoc oc, ih muonz maaih naaiv Zanc Guoqv fin-saeng mbuo i hmuangv duqv cuotv daaih caux jienv mbuo jiu tong, caux jienv mbuo gorngv waac, caux jienv mbuo orn mienh lunx mienh nyei hnyouv. Liuz ih zanc tov bun qangx Zanc Guoqv fin-saeng oc, meih gorngv deix taux meih nyei zingh ginx. Ih hnamv daaih gorngv taux i nyungc jauv se dongh wuov gorngv taux meih zingh ginx gorngv taux mingh doqc Ging-Sou horqc caux jienv meih hnangv haaix nor mingh dorng jaa. Ih hnamv daaih mv deix i norm nor gauh hungh haic deix weic zuqc wuov mienh lunx mienh ih zanc ninh mbuo naaiv benx nyungc zeiv bun mienh lunx mienh zuotc oc. Tov jiu ziangh hoc oc, Zanc Guoqv fin-saeng aac. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng bun ziangh hoc yie gorngv deix zingh ginx waac. Nduov yie mbuo nor, sienx Ziouv yiem 2007 wuov hnyangx. Ndaangc wuov yie corc faix nyei liuz nor, die maa mbuo corc gan mienv, zaangc mienv liuz nor, nduov gengh buangh zuqc baengc kouv gau, hoic yie mbuo benx fu'jueiv mienh. Yie mbuo faix nyei lorqc, mv hiuv duqv yie mbuo butv camv nyungc baengc nyei. Liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh bun kuv fienx taux wuov yietc dauh nauv diex, ninh mbuox heuc Wuonh Leiz. Ih zanc naaiv ninh zoux fin-saeng yaac mingh goux jiu-baang mi'aqv. Laengz zingh dauh nauv diex naaiv ninh nduov caux jienv Wuonh Ziou fin-saeng, hnamv daaih Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo yaac hiuv duqv nyei. Wuonh Ziou fin-saeng, gec Wuonh Leiz fin-saeng mbuo, ninh mbuo taan deix kuv fienx, taan deix Ziouv Yesu nyei jauv-louc bun yie mbuo nyei die maa. Liuz jiex mingh yie mbuo die maa haiz nduov gorngv sienx Ziouv gauh hungh haic, mbuo mv zuqc nduov zoux ziex nyungc nduov zieqc bun mienv kouv gau. Liemh mbuo nyei saeng-kuv yungz daaih laaix mv maaih, mbuo mv haih duqv nyanc mv baac zorqv daaih zieqc bun mienv hnangv. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh bun nyei die maa mbuo zipv Ziouv yiem 2007. Liuz nor yie mbuo ziangh biauv sienx Ziouv. Yie mbuo biauv nyuoqc nor maaih buo muoz, yie maaih dauh dorc, geu maaih dauh gorx. Ih zanc naaiv mv dauh dorc caux mv dauh gorx nor ninh mbuo ganh bun jaa mi'aqv. Liuz ih zanc yie caux jienv die maa mbuo yiem hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie nduov duqv sienx Ziouv yiem 2007. Liuz nor jiex mingh taux yie mingh doqc sou, yie mingh doqc sou yiem da'yietv nzangh taux da'feix nzangh nor yie corc yiem naaiv laangz doqc, yiem naaiv laangz doqc nyei mv baac taux da'hmz nzangh mingh da'juov nzangh nor yie zuqc leih nyei die maa mbuo mingh njiec wuov mungv go deix nyei mingh 18 norm mbaengx lo haic. Yie mingh doqc gau sou taux liuz da'juov nzangh nor yie aengx mingh gauh go deix. Hnangv naaic yie mv duqv caux die maa mbuo zoux gong. Lauh lauh nor yie mingh doqc sou cingx daaih nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie yaac duqv maaih buonc dongh wuov yie faix nyei ziangh hoc wuov, yie duqv jiu-baang bieiv paaiv bun yie dorh nzung, baaux nzung yiem ndau wuov fu'jueiv. Ndaangc wuov nor yie faix nyei mv baac ninh mbuo yaac heuc yie baaux nzung. Jiex mingh nor yie duqv 10 lengh hnyangx liuz yie aengx duqv Ziouv Tin-Hungh paaiv bun dorh nzung yiem jiu-baang tengx baaux nzung, dorh buoqc zaangc yiem Dingh Gong Hnoi. Liuz nor mingh taux wuov da'10 caux 12 nzangh wuov yie aengx mingh go nyei, yie mingh wuov ndiev mingh doqc sou yiem Mbokv Mbox. Yie yiem naaic nor yie daaih zuqc yiem wuov mingh doqc sou juqv hnoi nor, da'cietv wuov hnoi yie, da'luoqc wuov hnoi aanx yie cingx daaih nzuonx. Yie kungx duqv nzuonx nduqc hnoi caux die maa mbuo yiem hnangv. Yie doqc gau sou taux wuov 2028, 2018 nor yie ndau wuov haiz gorngv maaih Ging-Sou horpc yiem wuov ndiev Hà Nội. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh yaac bun wuov fin-saeng Ziou ninh gorngv heuc yie, dengv yie mbuo, dengv yie mingh doqc sou yiem naaic. Liuz nor yie muangx muangx deix gorngv hiuv duqv mingh duqv mv duqv, weic zuqc wuov mingh doqc sou yiem naaic nor, jiez gorn oix zuqc saaix ndaangc caux zoux zingh ginx waac. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh, jiez gorn nor yie oix lorz mingh hoqc sou norm ziangh hoc laaix, yie hnamv buatc gorngv ndau wuov Tin-Hungh ninh ganh maaih za'eix heuc yie, weic zuqc yie kanh mangc buatc wuov mienh lunx mienh, dongh yiem 2018 wuov zanc wuov buatc mienh lunx mienh ninh mbuo mv jorm hnyouv sienx Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo camv, camv nyei se ninh mbuo mingh njiec mungv muoqv zinh muoqv nyaanh, buatc mienh lunx mienh hnyouv namx njiec. Yie nyei mauv, yie nyei hnamv, yie haiz Tin-Hungh heuc gorngv oix zuqc ndo wuov dorh mv deix mienh lunx mienh, weic zuqc mienh lunx mienh nor, ninh mbuo gunv zoux ninh mbuo gunv hnamv hnyouv gunv guangc Ziouv, mv jorm hnyouv buoqc zaangc, mv jorm hnyouv mingh kauv hoqc Ziouv nyei waac. Yie haiz Ziouv heuc yiem yie nyei hnyouv liuz nor, yie oix, yie ganh maaih norm mauv maaih norm oix mingh bieqc Ging-Sou horqc. Liuz nor yie doqc ziangx sou 2018 naaic, ziangx mi'aqv. Liuz nor taux 2029, 2019 naaic yie haiz ndo wuov ninh mbuo wuov ndiev wuov dongh hoic wuov, dongh hnyouv gorn ninh mbuo lorz ndo wuov oix maaih hnyouv kauv hoqc Ging-Sou. Liuz nor yie mingh buangh fin-saeng dorngh heuc ninh lorz tengx yie zorqv deix sou-zeiv bun yie zoux deix gong juix bun ndo wuov dongh hnyouv gorn mv baac nor, yie buangh fin-saeng dorngh zoux gau ninh lorz mv duqv. Yie aengx mingh buangh wuov dauh Janx-Miuh fin-saeng. Ninh div yiem Mbaav Gaanc Saengv naaiv, ninh zoux bieiv div Mbaav Gaanc Saengv. Ninh nor ninh cingx daaih maaih wuov deix sou-zeiv bun yie zoux. Yie zoux yie dongh hnyouv gorn liuz laengz zingh Tin-Hungh, yiem wuov 7 hlaax 2019 wuov yie duqv ninh mbuo heuc điện, heuc dienx bun yie liuz nor, heuc phone bun yie liuz nor, yie daaih njiec mingh saaix. Liuz nor yie saaix, yie mv hiuv duqv gorngv saaix duqv mv duqv, weic zuqc yie mv gaengh duqv kauv hoqc Ging-Sou ndongc haaix ndo wuov muonc ndongc haaix ndo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, hnamv daaih Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix lorqc. Yie saaix nor duqv zoqc gau. 100 gouv nor yie daaih saaix duqv 60 gouv hnangv, yie mv gauh saaix duqv hlang aqv, weic zuqc yie mv duqv kauv hoqc camv. Liuz nor, wuov nzunc mingh saaix naaic, wuov ndiev dongh hnyouv gorn nyei fin-saeng oix maaih norm qangx, maaih norm ziangh hoc daaih zaah naaic yie mbuo. Naaic gaax yie mbuo ndo wuov benx horqc saeng nyei mienh bieqc hoqc sou naaic, mbuo maaih gaux zinh fungx bieqc daaih tengx nyanc hopv nyei fai, nzou zinh bun nyanc hopv nyei fai. Wuov nzunc nor, yie hnamv jienv yie mbuo biauv nyuoz maaih ziex dauh ngongh nyei, mv baac mv hiuv duqv gaux fai mv gaux. Yie yaac laengz jienv gorngv maaih gaux nyei, maaih gaux nyei fungx bun ndo wuov dongh hnyouv gorn weic zoux zinh nyanc hopv. Mv baac nor, zien-zien nor yie mbuo biauv nyuoz yaac mv zeiz wuov mienh maaih gaux nyei zinh nyaanh, weic zuqc yie mbuo nor yiem zorng nor daaih benx mienh jomc mienh nyei lorqc. Yietc hnoi kungx lorz duqv gaux lai hnaangx nyanc hnangv. Mv baac nor yie sienx kaux Tin-Hungh. Liuz nor yie saaix daaih duqv aiv jiex nyei, yiem nqa'haav laai wuov dauh mv baac duqv bieqc horqc dorngh kauv hoqc Ging-Sou yiem 2019 mingh taux 2023. Yiem deix 4 hnyangx nyei dorngx laaix yie haiz aqc gau. Ngamv jiez gorn daauh hnyangx 2019 kauv hoqc Ging-Sou za'gengh haiz aqc bun yie haic weic zuqc ndo wuov yie mingh hoqc sou naaic yie daaih saaix mv yoic, hoqc yaac mv duqv siepv. Ngamv daauh hnyangx jiez gorn naaic yie hoqc naaic saaix duqv aiv haic. Yie saaix nyei saaix laaix 100 gouv kungx saaix duqv 50 taux 60 hnangv. Mv haih duqv A fai B dongh wuov dongh hnyouv gorn ninh mbuo paaiv bun daaih nyei leiz wuov, yie daaih duqv C caux D hnangv. Aiv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie kauv hoqc jienv mingh. Dongh yie mbuo hoqc ngamv hoqc daauh hnyangx liuz nor, buangh yietc norm domh sic hlo nyei se COVID baengc. Daaih taux 2029 wuov yie mbuo ngamv doqc duqv buonc sou nor, zoux bun yie mbuo horqc saeng nyei mienh kouv gau, yie mbuo yaac mv duqv nitv doic. Laanh oix zuqc ndo wuov leih go nyei, yietc laanh yiem yietc norm dorngx. Yie mbuo mingh doqc sou naaic kouv nyei, weic zuqc wuov yie nor yie daaih mv maaih zinh. Mingh doqc sou yiem horqc dorngh nor yaac kouv nyei, mv maaih zinh. Buatc ninh mbuo, buatc doic cuotv ga'nyiec mingh hopv wuom fai mingh sau nziaauc nor, yie ganh nor yie daaih mv maaih zinh nor yie daaih kungx yiem jienv yietc norm qongx hnangv. Liuz nor ninh mbuo nzunc baav ninh mbuo heuc jienv mingh ndiqv mborn nziaauc nor, yie yaac mv mingh caux ninh mbuo ndiqv mborn, weic zuqc yie mv maaih nyaanh nor yie daaih gu'nyuoz yiem jienv yietc norm dorngx hnangv. Mv baac nor laengz zingh Tin-Hungh, dongh wuov yie mbuo buangh zuqc wuov norm Covid baengc hlo nyei, henv nyei daaih taux naaic horqc dorngh. Yiem horqc dorngh nor maaih i, yie mbuo norm daaih maaih i, yie mbuo norm daaih hoqc da'feix wuov guanh nor maaih da'nyeic caux da'faam wuov guanh corc gapv jienv nyei, yie mbuo gapv jienv maaih 100 lengh laanh nyei dorngx nyei mienh lorqc. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo caux Guei Sen mbuo hoqc mv guanh naaiv maaih 40 laanh. Maaih 40 laanh mienh yie mbuo, yiem 40 laanh yie mbuo maaih i dauh dorc hnangv. Liuz nor 38 laanh se kungx mienh jangx. Yie mbuo kauv hoqc mv norm horqc naaiv maaih yie mbuo buo laanh mienh hnangv. Maaih Guei Sen fin-saeng caux wuov Waanc Gueix yiem Lungh Gouh caux yie hnangv. Mv baac nzengc nor kungx jaa-miuh gorx-youz. Yie mbuo doqc sou nyei ziangh hoc wuov buangh Covid baengc yie mbuo daaih zuqc nduov wuov aengx daaux nzuonx aqv. Taux wuov 12 hlaax nyei dorngx wuov yie mbuo zuqc daaux nzuonx yie mbuo nyei loz-dorngx, yie mbuo nyei laangz zaangc, yie mbuo nzuonx daaih mv duqv njiec. Liuz nor yie mbuo oix zuqc lorz doqc online 5 hlaax nyeic nyei dorngx liuz nor yie mbuo cingx daaih aengx duqv njiec. Dongh wuov zanc buangh Covid wuov yie mbuo 40 laanh nor, dauh dauh buangh oc, buangh zuqc Covid baengc oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nor yie mbuo nyei guanh naaic maaih 40 laanh. Liuz nor aengx maaih 10 laanh hnangv yie mbuo mv buangh zuqc Covid baengc. Laengz zingh Tin-Hungh nor yie yaac mv zuqc buangh mv baac nor, janx heuc mingh baqv ndie se mingh baqv buo nzunc ndie, weic tengx mbuo simv Covid baengc. Laengz zingh Tin-Hungh nduov dongh yie yietc hnyangx kauv hoqc dorng nyei dorngx naaic, oix zuqc cuotv nzou-zinh bun wuov horqc dorngh weic tengx nduov yie maaih nyanc hopv. Liuz nor daauh hnyangx yie daaih bun duqv 10 ziux hnangv, aengx maaih 6 ziux nor yie daaih mv haih lorz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ziex dauh Ziouv nyei mienh ninh mbuo maaih hnyouv guaax taux yie. Lengc jeiv yie gengh laengz zingh wuov dauh benx div bieiv yiem yie mbuo nyei guanh wuov benx yietc dauh Janx, Janx gorx. Ninh yaac maaih hnyouv korv-lienh taux yie nyei. Dongh wuov yie mv maaih zinh bun horqc dorngh nor ninh daaih tengx lorz, tengx mbuox fienx bun dongh wuov yietc zungv Ziouv nyei mienh. Maaih deix yiem naaiv Việt Nam deic, maaih deix yiem Taiv-Guoqv, maaih deix yiem wuov Meiv-Guoqv. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo nqoi hnyouv nyei tengx deix zinh bun yie haih ndau wuov cuotv gaux yie nyei zinh bun horqc dorngh. Da'nyeic hnyangx nor yie daaih yaac fih hnangv nyei, yie daaih cuotv duqv 10 ziux hnangv, mv baac yaac maaih Ziouv Tin-Hungh ninh ganh koi jauv, ninh ganh ndau wuov bun ninh nyei mienh, benx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo maaih hnyouv guaax taux yie nor, ninh mbuo daaih tengx duqv deix zinh bun yie yaac maaih gaux cuotv. Dongh wuov yie mingh kauv hoqc sou nyei ziangh hoc nor, yie buangh zuqc deix kouv nyei, weic zuqc yie nor yie mv qiex mbong, yiem yietc norm dorngx ndau wuov hlang jiex nyei, maaih opv mouc duih mbiungc camv haic. Dongh wuov zanc yie duqv dingh horqc dorngh nor, yie nzuonx yiem wuov ndiev Hà Nội nzuonx. Nzuonx nor yaac nzuonx mv taux dorngx, weic zuqc wuov yie mv gaengh niouv duqv cie ndortc mingh, weic zuqc yie mv maaih nyaanh daaih longc cie ndortc niouv mingh nor. Yie daaih gan wuov deix la'buo nyei cie ndaauv wuov, Mingh nor za'gengh kouv gau. Yie nor nquin cie haic. Yie mingh mv duqv cie. Yie nquin cie gau. Mingh duqv ndiev 10 diuh mbaengx, 20 diuh mbaengx nor haiz m'nqorngv ndunc aqv loh. Haiz hnyouv ngunc mi'aqv. Yie mingh yietc hnyangx nyei dorngx, yoh, yie za'gengh haiz kouv gau. Hnamv daaih haih guangc Ging-Sou horc nyei, mv baac hnamv hnamv mbuo jiez gorn nor mbuo yaac laengz waac caux wuov horqc dorngh mi'aqv, yaac laengz waac caux Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei hoqc taux ziangx. Hnangv naaic aengx bangc kaux Ziouv nyei qaqv, mingh yietc hnyangx nyei dorngx liuz, laengz zingh Tin-Hungh bun yie zuoqc doic yietc dauh Janx-Miuh gorx. Ninh yaac daaih nitv yie mbuo, yie nyei dorngx fatv nyei. Leih mv nangc go nor, yie daaih duqv caux ninh nyei cie-ndortc mingh. Mingh yaac caux ninh nyei cie-ndortc mingh aeqv, duqv dingh nzuonx, yie yaac caux jienv ninh nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv caux jienv ninh jiu tong doic, duqv caux jienv ninh gan ninh nyei cie-ndortc nzuonx nor, haiz hungh haic bun yie, haiz ngaaic bun yie. Nzuonx nyei ziangh hoc nor yaac dorngx go nyei, 200 lengh diuh mbaengx nyei dorngx mv baac mienh kouv gau, sin zaangc mun gau mv baac haiz mienh nzang nyei yaac gauh haiz njien-youh. Dongh wuov mingh wuov deix cie ndaauv nor, daaih zoux bun yie muoz-longh nquin gau, yie mingh, daaih mingh taux dorngx, yie zieqv aav lamh mv duqv dorngx luoqc, aav lamh mv duqv dorngx, mv duqv taux haaix norm dorngx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv guenx dauh Janx-Miuh gorx. Yie caux ninh mingh duqv hnyangx. Hnangv naaic nor yie doqc Ging-Sou horc duqv 2 hnyangx nyei dorngx. Liuz laengz zingh Tin-Hungh bun yie nyei die maa mbuo, ninh mbuo yaac buoqc yie mingh kouv. Liuz nor ninh mbuo daaih longc nor cie-ndortc bun yie sic ziux. Liuz yie haiz mingh duqv guenx wuov ndiev dongh mungv liuz nor yie daaih caux jienv ziex dauh gorx, Janx-Miuh gorx nor yie mbuo daaih juangc jauv mingh yiem mv ndiev mbokc-mbox mingh ndiev Hà Nội doqc sou. Dongh wuov yie doqc sou nzuonx nyei ziangh hoc, dongh yie mv gaengh maaih cie-ndortc wuov yie haiz kouv. Yie ndo wuov doqc sou baac liuz nor, maaih yietc norm qangx duqv dingh, yie oix nzuonx caux die maa mbuo jiu tong doic fai tengx duqv deix die maa mbuo zoux gong. Liuz nor yie nzuonx yiem wuov ndiev, yietc hnoi la'maaih nzuonx naaic nungh hnorngx nyei, mv baac nzuonx aav lamh taux dorngx, mv jiex nor yaac duih mbiungc yaac juangv. Yie haiz kouv gau, dongh wuov jangx zuqc duih mbiungc nyei ziangh hoc yie daaih zuqc nzuonx. Yie yiem wuov ndiev nor aanx nzuonx, nzuonx taux aav lamh taux dorngx siec norm ziangh hoc hmuangx aqv. Dongh yie nzuonx jienv ndaamv-jauv nyei ziangh hoc yie nqoic phone bun aa die liuz nor, aa die ninh biaa norm ziangh hoc ninh zungv yiem biauv njiec, njiec mingh zipv yie, weic zuqc cie ndaauv nor daaih torv mv duqv yie nzuonx taux biauv, oix zuqc dingh yietc kang dorngx leih 21 diuh mbaengx nor. Yie nyei die haaix zanc yie nzuonx nor ninh daaih zuqc njiec zipv yie. Nor ninh mingh nor, biaa norm ziangh hoc ninh mingh taux dorngx dongh buangh yie wuov yaac hmuangx mi'aqv. Hietc norm fai nduoh norm ziangh hoc yie mbuo cingx daaih i dorn diex baamh hmuangx nzuonx. Nzuonx nor, faaux mv jiex naaiv yaac mv zeiz wuov domh jauv, kungx wuov jauv-dorn caux wuov jauv-nie hnangv. Yie mbuo i dorn diex nor nzuonx buangh zuqc kouv. Nzunc baav yie mbuo i dorn diex nzuonx nor yie daaih mv zueiz duqv ninh nyei cie, ninh daaih zuqc kanh fongv jienv nzuonx, yie nor daaih zuqc kanh njangh jienv zaux nzuonx hnangv. Maaih ndie nzunc nor yie mbuo i dorn diex nzuonx hmuangx gau, 11, 12 norm ziangh hoc cingx daaih nzuonx taux biauv. Nzuonx liuz nor aengx duqv yietc norm leiz-baaix fai aengx oix zuqc njiec wuov ndiev Hà Nội mingh hoqc sou. Doix jienv, hnamv jienv mingh wuov norm hnoi aengx buangh zuqc duih mbiungc. Yie mbuo mv jiex nor mouc yaac aiv haic. Cie m'zing nor daaih koi cie douz cuotv daaih nor ziux lorz mv buatc jauv, hmuangx haic, maiv maengh maiv hmuangx nyei. Yie caux aa die nor mingh, Mingh yaac buangh mbiungc aeqv, nzuonx yaac buangh mbiungc, doix jienv jauv yaac mbiaangc. Maaih ndiev nzunc nor yie daaih kungx yangh zaux hnangv, mv haih ndo wuov zueiz cie ndorqc nzuonx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh yie jangx taux deix buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc laaix. Mv baac wuov norm ziangh hoc corc maaih sienx fim bangc kaux Tin-Hungh. Hnamv jienv gorngv dongh mv deix kouv naaiv se mbuo dauh dauh buangh zuqc nyei. Se gorngv mbuo yaac sienx kaux Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei hingh duqv jiex dongh mv deix kouv nor, Ziouv Tin-Hungh ninh ganh tengx mbuo, Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun. Laengz zingh Tin-Hungh ndo wuov yie duqv hoqc 4 hnyangx nyei dorngx, ei dongh hnyouv gorn bun nyei leiz nor, yie mbuo daaih doqc 4 hnyangx nyei dorngx dorng liuz, yie mbuo yaac oix zuqc zoux 1 hnyangx gong, saaix 1 hnyangx gong, cingx daaih duqv leiz benx fin-saeng. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov yie duqv hoqc ziangx nor, yie daaih nzuonx mingh wuov Wuonh Ziou fin-saeng wuov norm jiu-baang mingh hoqc gong 1 hnyangx nyei dorngx. Yie hoqc 1 hnyangx nyei dorngx liuz nor, yaac zoux sou zeiv bun wuov ndiev dongh hnyouv gorn. Dongh yangh hnoi naaiv, 12 hlaax 2025 wuov, yie mbuo duqv mingh ndiev dongh hnyouv gorn ninh mbuo daaih bun piux yie mbuo yaac duqv heuc benx fin-saeng. Liuz nor lauh nor yie daaih laengz zingh Tin-Hungh ndo wuov, yiem naaiv Bắc Kạn Iu-Mienh mv bung nor, maaih wuov fin-saeng zoqc haic. Mv baac nor jiu-baang corc maaih camv nyei, mv maaih ndo wuov fin-saeng mingh dorh. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh yaac bun ziex dauh Ziouv nyei bou yiem naaiv Bắc Kạn saengv naaiv ninh mbuo daaih buoqc yietc norm jiu-baang mienh camv nyei, 18 huov, 18 buonc mienh liuz nor ninh mbuo hnamv jienv oix yie mingh wuov dorh norm jiu-baang. Yie nor daaih haiz siang bun yie gau, weic zuqc yie mv gaengh duqv dorh jiex jiu-baang nor, haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Haiz ndo wuov siang gau bun yie, haiz ndo wuov yie za'gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie manc-manc mingh hoqc, yaac zoux jienv Ziouv nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie ndo wuov yie mbuo ih hmuangv nor, dongh wuov yie doqc sou ngam doqc jienv 12 nzangh nor, yie daaih hiuv duqv m'sieqv dorn yiem yietc dauh nauz diex oc. Yie mingh wuov dauh nauz diex mingh nziaauc liuz nor, ninh mbuox yie gorngv maaih yietc dauh sieqv yiem ndiaav naaiv, ninh corc lunx nyei. Hnangv naaic ninh naaic yie gorngv, hiuv duqv meih oix nyei fai mv oix? Gorngv oix nor mingh seix mangc gaax, hnangv daaih horpc meih nyei hnyouv nyei fai mv horpc. Liuz nor maaih nzunc yie mingh nyei nauz diex wuov mingh nziaauc, yiem siang-hnyangx hnoi nor ninh daaih dorh jienv yie njiec m'sieqv dorn nyei biauv wuov mingh buangh, mingh buatc ninh. Liuz nor, mv dauh nauz diex naaiv ninh yaac ganh zorqv phone nyei wuov number bun yie. Liuz nor yie daaih buatc duqv nyei. Weic zuqc yiem naaiv laangz nor ninh mbuo gorngv yie gox haic aqv, benx mienh zengc mi'aqv, mv maaih dauh longc aqv. Hnangv naaic heuc yie oix zuqc lorz sieqv dorn aqv. Liuz nor yiem naaiv laangz ninh mbuo gorngv faaux 18 hnyangx nyei dorngx nor daaih zengc mi'aqv, mv maaih mienh oix, mv maaih mienh longc aqv. Liuz nor liemh die maa mbuo yaac aapv jienv heuc yie lorz auv. Mv baac nor yie doqc jienv sou norm ziangh hoc yie haiz mv maaih zinh daaih. Yie yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac yie nyei oix gorngv yie lorz jienv yietc dauh m'sieqv dorn nor daaih bun die maa mbuo mv nzauh hnangv. Liuz nor yie daaih mingh buangh m'sieqv dorn yiem 2018 wuov dongh yie ngam doqc 12 nzangh sou wuov aav lamh baac. Liuz nor yie daaih zorqv jienv phone nyei number nzuonx daaih, yie yaac duqv jiu tong deix nyei. Liuz nor wuov norm ziangh hoc yaac mv zuoqc doic oc. Wuov norm ziangh hoc gorngv waac nor, m'daaih gorngv gorngv ndic joux liuz, mv haih gorngv nor m'daaih aengx guon phone mingh, weic zuqc mv gaengh guenx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov, gunv zoux yie mbuo gunv zuoqc doic, yie mbuo aengx jiu tong gunv zoux gunv camv. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov bun yie mbuo yiem buo hnyangx nyei dorngx yie mbuo zuoqc doic daaih nor, yiem mienh sieqv wuov bung nor, wuov dauh die ninh za'gengh wuov jienv benx jienv nyei mienh oc, ninh nyei leiz ngaengc nyei. Ninh hatc jienv, hatc jienv ndau wuov m'sieqv dorn nor mv dungx ndau wuov mingh nziaauc fai gorngv waac caux ganh dauh. Ninh se benx maaih leiz ngaengc nyei liuz nor, ninh daaih hatc jienv nor. Yiem buo hnyangx nyei dorngx yie mbuo gorngv deix waac nor, yie mbuo zuoqc doic daaih. Dongh wuov yie mbuo zuoqc doic liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo oix dongh jaa liuz nor, yie mbuo yiem dongh yie doqc ziangx sou 2023 wuov, liuz nor yie nzuonx daaih hoqc gong. Liuz nor yie mbuo dingc jienv 9 hlaax 13, 2023 wuov hnyangx nor yie mbuo daaih dongh jaa. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo yaac duqv dongh jaa yiem naaiv norm ziangh hoc. Yie nor daaih mv haih gorngv m'ziex ndaauv, tov gorngv njiec mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng bun yie duqv maaih ziangh hoc gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh aac. Zanc Guoqv fin-saeng mbuo i hmuangv oc. Gorngv haih gorngv baac gorngv duqv ndaauv nyei lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Zingh meih nyei zingh ginx longx nyei. Liuz hitv norm bun qangx mbuo nyei guanh oc, mbuo haaix dauh maaih waac naaic fai mbuo qiemx zuqc naaic haaix nyungc fai, tov mbuo oc, tov mbuo tengx jienv gorngv deix waac maah. Ndau wuov Sana Ga'sen saeng aac, ndau wuov yie hnamv daaih mbuo bungx diuh nzung liuz nor bun ninh m'sieqv dorn gorngv deix. Duqv nyei oc. Mbuo zinh zaang mbuo jiez gorn gorngv, haiz jiez gorn haiz ninh gorngv ninh hoqc baaux nzung dongh lungh wuov zanc 10 hnyangx baaux, jiex naaiv aengx 10 lengh hnyangx dorh jiu-baang baaux nzung lo haaix. Hiuv duqv naaiv ninh benx yietc dauh dongh baaux nzung kuv muangx nyei mienh. Liuz nor, ninh baaux diuh nzung daaih nor, hnangv gorngv ndau wuov fin-saeng nyei maengc nor fai? Zoux fin-saeng nyei mienh. Zoux fin-saeng nyei mienh. Ih zanc naaiv ninh ganh zoux jienv fin-saeng aqv, nor ninh hiuv duqv hnangv nor lorqc. Ganh zoux jienv fin-saeng. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh nzung liuz nor mbuo bun ninh m'sieqv dorn gorngv deix oc. Hnangv gorngv ndau wuov, tov ndau wuov fin-saeng nziex nyaam oc, ndau wuov mbenc jienv gorngv, dongh kov loc hiuv duqv doic wuov, heuc phone zungv haih gorngv joux hnangv yie oix zuqc guon, gorngv joux hnangv oix zuqc guon. Naaiv joux waac ninh gorngv haaix nyungc nyei oc, dongh ninh gorngv joux waac ninh gorngv haaix nyungc liuz nor, yie wuov phone haaix dauh gorngv waac gauh camv naaic, dangh mbuo buo hnyangx naaic, dangh mbuo haiz deix deix jauv. Hnangv naaiv mbuo muangx diuh nzung liuz nor bun ziangh hoc ndau wuov muoz oc. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gouv. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh. Maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx, meih yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maaih gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maaih gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maaih gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maaih gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. O, diuh nzung gengh eix leiz longx nyei orqc. Gorngv taux Ziouv nyei bou, zuqc Ziouv nyei gong-mienh za'gengh buangh kouv nyei. Yie mbuo mv bung nor se njien-youh yie mv zuqc faaux mbong njiec ndoqv, mv zuqc maaih jauv kouv, jauv mbiaangc, duih mbiungc kouv la'haaix mv nangc maaih. Mbuo bung nyei Ziouv nyei gong-bou nor za'gengh kouv nyei. Mv baac ih zanc naaiv meih duqv seix norm mueiz aqv, se laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh heuc meih benx Ziouv nyei bou. Meih baaux liuz nzung, meih baaux liuz nzung cingx daaih benx Ziouv nyei bou fai zoux benx Ziouv nyei bou ndaangc cingx daaih baaux nzung? Ndau wuov, Zanc Guoqv fin-saeng aac. Fin-saeng aac, dongh wuov yie baaux diuh nzung nor, doix jienv yie mingh wuov ndiev Hà Nội mingh wuov doqc sou, bieqc horqc dorngh lorqc. Mv diuh nzung naaiv yie baaux wuov yiem 2019 wuov hnyangx mv bei. Laengz zingh oc. Bun ziangh hoc deix ndau wuov fin-saeng, fin-saeng nziex fin-saeng nyei. Fin-saeng aac, hnamv daaih mv haih gorngv haaix nyungc ni. Dongh oix jangx gorngv wuov, Zanc Guoqv fin-saeng gorngv, ndau wuov gorngv deix taux ndau wuov mbuo hmuangv doic zinh ndaangc caux die mbuo yiem oc, caux die caux maa mbuo yiem liuz nor mbuo buangh doic haiz die gorngv die hatc duqv longx haic, ninh benx nyungc yietc nyungc longx haic oc. Mbuo benx sieqv nyei mienh, domh mienh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, nziex mbuo haih yangh dorngc jauv gan dorngc mienh, domh mienh hatc jienv mbuo taux ziangh hoc duqv siang-jangx dorn dongh Ziouv mbenc daaih wuov, longx haic. Liuz nor gorngv taux deix bun daaih duqv nyei oc. Yie mbuo muangx deix. Zinh ndaangc yie caux die maa mbuo yiem wuov norm nyei die laaix se ninh leiz ngaengc nyei, dongh yie zoux sieqv wuov zanc wuov ninh mv bun yie mingh haaix nziaauc caux, mv bun yie la'guaih nqoic ndienc gapv haaix dauh fai ziex nyungc oc. Mv baac nor, dongh hitv naaiv, ninh buatc taux ninh nyei dauh mbuo naaiv zueiz jienv naaiv nor, se gorngv buatc mv dauh nqoic taux fai, janx-zei waac gorngv gaax nyanc din, nyanc din taux nor, ninh mangc mangc liuz hnangv ninh mv gorngv oc. Mbuo hitv nor, yie corc lunx nyei, mv gaengh oix hnamv taux dorng jaa nyei jauv. Ninh cuotv hoc nyanc din bun yie wuov zanc nor, yie mv oix oc, yie dau waac zuqc nyei. Mv baac nor, jiu tong daaih lauh nor, mv hiuv duqv haaix zanc zuoqc dorngc nyei loh. Liuz nor mbuo nyei m'jangc dorn benx fin-saeng zoux ziex gong, liuz jienv mbuo yiem ganh goux biauv la'haaix ziangh hoc nor haaix hnangv nor? Haiz kouv deix nyei fin-saeng aac. Maaih liuz norm qangx nor, ninh caux jienv yie mingh zoux gong yiem wuov ndeic mv baac nor, yietv fin-saeng mbuo heuc taux nor, ninh zungv guangc jienv yie nor, ganh yiem wuov ndeic zoux gong, ninh zungv mingh mi'aqv. Maaih liuz norm qangx nor, haiz gong-bou nyei jauv kouv deix nor, zungv haiz kouv deix nyei. Bieqc hnyouv nyei oc, bieqc hnyouv nyei. I dauh zoux gong, mbuo yietc dauh mingh, mingh guangc jienv meih ganh zoux biauv nyuoz nyei gong. Baac buatc meih maaih hnyouv nzie jienv liuz m'jangc dorn longx hnyouv aqv. Maaih deix hnyouv tipv deix nqa'haav fai? Hnamv daaih nor mv maaih haaix nyungc tipv aqv. Liuz nor, mbuo deix mienh mbuo dangh ndau wuov, dangh hnangv daaih maaih deix baav ndau wuov, deix muoz mbuo oix naaic, naaic liuz nqa'haav nor se hiuv duqv se ninh fungx diuh nzung, mv zeiz fungx diuh video daaih ndau wuov sieqv dorn wuic wuov, yie mangc liuz aqv, za'gengh yaauc haic. Liuz nor dangh mbuo bungx nqa'haav oc, mienh muoz, dangh yie bungx nqa'haav, dangh naaic liuz nor nqa'haav maaih diuh ndau wuov video domh sieqv dorn wuic yiem jiex norm dorngx la'kuqv deix. Bắc Sơn jiu-baang. Bắc Sơn jiu-baang mienh camv za'gengh buatc yaauc gorx. Hnangv nor, bun Sen tengx daaih mangc gaax haaix dauh naaic deix fai maah. Mangc gaax mbuo nyei guanh maaih haaix dauh aengx naaic nyei fai oc. Mangc gaax mbuo naaic taux haaix nyungc jauv yaac duqv nyei, gunv tengx jienv oc. Ok. Yie hopv maaih diqv dien oc, yie mv maaih waac naaic mv baac yie maaih deix gorngv diqv dien gorngv taux oc. Buatc taux a'jang fin-saeng, Zanc-Guoqv fin-saeng oc, baaux wuov diuh nzung wuov, yie aengx muangx jienv fin-saeng nyei maengc nyei zingh ginx nor, haiz hnangv baaux duqv horpc haic diuh nzung. Mv diuh nzung nor buatc haiz gorngv nzengc fin-saeng nyei maengc aqv. Hnangv naaiv oc, buatc fin-saeng nyei zingh ginx nor, buatc fin-saeng gorngv fin-saeng buangh zuqc kouv nyei, yietc mv baac buatc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei dorh jienv fin-saeng yietc douc jiex yietc douc, za'gengh longx haic oc. Liuz aengx taux Liouh oc. Liouh nor, ninh gorngv zoqc gorngv nangv nyei mv baac yietc diuc yie buatc se mau nyei benx sieqv dorn. Mau nyei se ninh nyei waac fai ninh nyei ga'qiex nor haiz nzueic nyei, mau nyei oc. Nzueic nyei oc. Yie mv daaih haiz gorngv mv baac buatc mbuoqc i hmuangv nor, laengz zingh Tin-Hungh, mbuox yaac corc lunx nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo caux jienv nzieqc muoc oc, zoux Tin-Hungh nyei gong nor, aqc nyei. Maaih ziex waac nor, yie se gorngv gaax mienh waac oc. Ninh gorngv yangh Ziouv nyei jauv nor aqc nyei, mv baac yaac maaih baengh fim nyei wuov ziex waac. Mv hiuv duqv zeiz mv zeiz, mv baac hnangv naaiv oc, zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv mbuo jiex nzunc lengc jeiv nyei muoc oc. Ninh za'gengh aqc nyei, mbuo nyei m'jangc dorn nor cuotv mingh zoux gong nor, maaih deix qangx nor mbuo ganh yiem nor, mv baac mv dungx dangx hnyouv. tengx jienv fin-saeng, m'jangc dorn zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv za'gengh Tin-Hungh yaac ceix fuqv, yaac Tin-Hungh yaac buatc mbuo nyei maengc longx haic orqc. Laengz zingh, laengz zingh camv buatc jiex. Yie za'gengh buatc hnangv naaic yiem ziex dauh fin-saeng nyei maengc nor, a'hneiv caux jienv ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv bun Zanc Guoqv fin-saeng caux jienv muoz orqc. Maaih baengh orn nyei, tov Tin-Hungh sipv qaqv yaac aengx haih gorngv oix zuov jienv oix maaih fu'jueiv orqc, maaih gu'nguaaz orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun taux ziangh hoc nor maaih ziangx orqc hnangv naaiv. Laengz zingh camv oc. Oc, laengz zingh dorc naaiv waac orn taux yie mbuo nyei hnyouv oc, laengz zingh. Yie fai? Yie gengh haiz Zanc Guoqv fin-saeng nyei zingh ginx yaac longx nyei mv baac fin-saeng gorngv taux, fin-saeng nyei m'sieqv gorngv taux gorngv zoux jienv gong nor, mingh jangx mingh liuz haiz kouv haic. Nyei m'sieqv dorn zueiz jienv ga'hlen ninh gorngv, O, yie la'buo mueic cuotv loh. Liuz nor yie ganh jangx taux gorngv, nyei m'sieqv dorn leih yie ndongc laic lauh, duqv i buo hnyangx mv hiuv duqv ninh haiz nyungc wuov. Ninh haiz Zanc Guoqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn gorngv, zoux jienv gong ndongc kouv nyei, ninh nqox leih nduqc dangh hnangv, ninh haiz kouv nor, nyei m'sieqv dorn gorngv, O, yie haiz nyei, o, nyungc mueic cuotv loh. Nor ninh gorngv ninh za'naaic gorngv joux cuotv daaih wuov nyungc wuov. Naaiv yietc diuh za'gengh haiz orn hnyouv nyei m'sieqv dorn zueiz jienv naaiv. Ninh gorngv joux zeiz nyei, mbuo zoux Tin-Hungh gong nor, mbuo nyei m'sieqv dorn za'gengh oix bieqc hnyouv Tin-Hungh, maaih hnyouv ndaauv, hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv nqox lorh, cingx daaih haih bun mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv wuov norm ziangh hoc nor, mbuo ganh hnamv gorngv, Zanc Guoqv fin-saeng nyei m'sieqv gorngv, O, maiv dungx mingh aqv, fai mingh nzuonx daaih hmien mapv hmuangx nyei, hemx fai nor, liuz nor haiz aqc nyei. Yaac fih hnangv nyei oc. Tov orn hnyouv Zanc Guoqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn, za'gengh hnangv dorc naaiv gorngv nor, baengh orn nyei, wuov juangc jienv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei hmuangv doic, yaac bun Guei Sen nyei, Wuonh Doz nyei, Li nyei, fai yie nyei fin-saeng mbuo, tov Tin-Hungh caux mbuo nyei hmuangv doic dongh yiem bun mbuo haih hnamv jaax yaac juangc jienv fongv jienv mingh hnamv Ziouv. Laengz zingh oc. Nyei se ndongc naaiv hnangv, maiv maaih nyungc naaic, mbuo nyei zingh ginx gengh orn duqv yie mbuo i hmuangv haih zueiz jienv naaiv muangx. Laengz zingh camv oc. Bun Li oc, Li. Yie nor maiv maaih naaic mv baac hnangv jangx gorx sen gorngv taux mbuo norm qangx dongh mingh zoux jienv ndeic liuz nor, maaih gong nor nqox mingh nor, yie hnamv daaih hiuv duqv yietc dauh m'sieqv dorn, mbuo maaih m'jangc dorn fu-sux Ziouv nor, hiuv duqv za'gengh kouv nyei, weic zuqc yie buatc yietc diuc nor se gorngv mv maaih mbuo norm hnyouv hnamv Ziouv nor, mbuo mv haih maaih la'norm hnyouv gorngv mbuo haih hnangv mbuo gorngv yiem nqa'haav bun hnyouv qaqv mbuo nyei nqox mingh fu-sux Ziouv nyungc wuov. Maaih yietc diuc nor se buatc taux zoux auv nyei mienh orqc, mbuo maaih nqox, yie ganh buatc mbuo maaih mbuo nyei m'jangc dorn fai fu-sux Ziouv, ninh za'gengh longx haic nor, yaac mv zeiz gorngv dauh dauh m'sieqv dorn mbuo haih bieqc hnyouv duqv. Hnangv jang Wuonh Sen Gorx gorngv wuov orqc, za'gengh oix zuqc hnyouv ndaauv haic, mv hiuv duqv ndaauv mingh taux haaix mv baac nor za'gengh buatc kouv nyei, mv baac maaih hnyouv hnamv Ziouv nor, buatc ninh mbuo hnangv, yie buatc hnangv Zanc Guoqv fin-saeng caux ninh nyei m'sieqv dorn nor, yie yaac yiem nitv fatv ninh mbuo nyei yaac duqv hiuv nyei nor, buatc ninh mbuo yaac hnamv Ziouv, lomh nzoih hnamv Ziouv, lomh nzoih fu-sux Ziouv nor, za'gengh buatc longx haic orqc, za'gengh haiz orn duqv hnyouv haic nor. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo aengx jorm hnyouv hnangv jang wuov diuh nzung, maiv gunv dingc zuqc kouv mv baac mv dingh hnyouv, mangc dingc Ziouv nor, aengx fu-sux jienv mingh. Liuz nor, yie maiv haaix nyungc Za'gengh orn duqv hnyouv, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Laengz zingh liuz, laengz zingh liuz. Ndau wuov, bun dien ziangh hoc ndau wuov, Zanc Guoqv fin-saeng orqc, ziouc Zanc Guoqv fin-saeng. Yie hnamv daaih gorngv joux waac camv deix nor, hnamv dangh meih oix dau dangh lorqc, meih oix dau dangh. Weic zuqc ndau wuov fin-saeng fai ziex daaih fin-saeng fai jiu-baang mienh muoz fai heuc taux meih, meih oix zuqc guangc jienv meih m'sieqv dorn hnyouv ndeic, meih ganh oix zuqc cuotv daaih mingh. Yie hnamv dangh meih mv zeiz hnangv gorngv ndau wuov hec duqv mingh nyei. Nor hnamv dangh maaih camv nyungc yiem meih hnyouv nor, tov mbuox deix mbuo. Laengz zingh fin-saeng naaic taux maaih nzunc baav nor yie mbuo i hmuangv zoux jienv gong nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih guanh caux jienv fin-saeng mbuo maaih guanh nyei yiem yie mbuo naaiv Bắc Kạn saeng naaiv. Se gorngv maaih haaix dauh nzuonx seix, ninh mbuo heuc daaih bun yie nor, yie daaih oix zuqc dingh nyei gong liuz mbenc jienv maaih ndiev norm ziangh hoc nor, beqv nyei bun yie mbuo zoux jienv gong nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo fin-saeng mbuo fai wuov biauv nyuoz biauv mienh dongh ninh mbuo zuqc ndortv naanc fai maaih mienh nzuonx seix wuov, ninh mbuo heuc phone daaih bun yie ninh nor, yie oix zuqc dingh nyei gong liuz nor gaanv jienv mingh aqv. Weic zuqc mienh nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic mbuo mv daaih zuov duqv nyuoqc aqv. Yie nor haiz m'sieqv dorn zoux jienv gong nyei, buatc kouv nyei lorqc. Se gorngv mbuo mingh liuz nor ninh ganh zoux nor ninh daaih tengx mbuo yaac zoux mbuo nyei buonc. Ninh nyei buonc yaac daaih kouv mi'aqv, mv baac ninh aengx zoux mbuo nyei buonc nor, aengx jaa kouv bun ninh. Mv baac nor dongh wuov nzunc baav maaih mienh nzuonx seix nor, yie daaih zuqc mingh liuc leiz. Yie nor duqv laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov yiem naaiv Bắc Kạn Iu-Mienh fin-saeng mbuo ninh mbuo daaih ginv yie benx dorh nzung yiem Janx-Daic Hinh nyei ziangh hoc wuov. Liuz nor yie daaih zuqc mbenc nzung liuz aeqv, niouv cie ndortc mingh taux nor tengx ninh mbuo liuc leiz buoqc zaangc lo haaix liuz, fungx sei lo haaix, yie daaih zuqc mbenc nzung. Liuz nor yietv jiepv sic nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc ndienc daaih, heuc phone daaih nor yie daaih zuqc mingh aqv. Se gorngv yie daaih mv laengz nor yie daaih mv haih ndau wuov tengx duqv ninh mbuo, weic zuqc mbuo nor daaih zoux bou zoux Ziouv nyei gong nor mbuo daaih zoux bou nor mbuo oix zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei tengx liuc leiz. Se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc nor, yie daaih hniev hnyouv bun sieqv dorn nyei lorqc mv baac nor Ziouv nyei gong oix zuqc funx benx da'yietv yiem mbuo ganh nyei maengc. Hnamv daaih gong nor mbuo haih liuc leiz nqa'haav duqv nyei. Se gorngv mienh nzuonx seix nyei ziangh hoc fai jiepv sic maaih haaix nyungc gong beiv nor mbuo daaih oix zuqc gaanv jienv mingh aqv. Hnangv naaic. Ok, laengz zingh, dau duqv longx aqv. Zingh oc, laengz zingh yietc zungv mbuo nyei guanh oc, caux jienv laengz zingh naaiv Zanc Guoqv fin-saeng mbuo i hmuangv duqv gorngv taux mbuo nyei zingh ginx. Laengz jeiv nyei oc, orn taux meih mbuo i hmuangv oc, weic zuqc yie mingh taux mbuo nyei biauv yaac caux jienv mbuo jiu tong la'haaix buatc mbuo zeiz nyei mienh zoqc nyei, liuz gong-bou yaac camv daaih, liuz kouv nyei. Hnangv ninh mbuo gorngv nor gengh yiem jiex jiex mbong liuz aqv, zanc-zanc opv mouc, duih mbiungc camv, yaac juangv gengh kouv nyei. Mv baac tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo i hmuangv fu-sux jienv Ziouv mingh, liuz laanh fongv laanh mingh hnamv Ziouv oc. Liuz wuov yiem biauv nyei mienh benx sieqv dorn nor yaac tengx nyouh qaqv. Liuz jeiv nyei yaac tov orn taux mbuo, meih mbuo yietc zungv wuov zoux m'sieqv dorn nyei mienh fai zoux fin-saeng nyei auv oc. Fin-saeng ninh mbuo hnamv mbuo nyei mv baac nor nzunc baav nor hnangv Zanc Guoqv fin-saeng gorngv, se gorngv ninh mbuo jiepv sic nyei ziangh hoc daaih nor mbuo mv tengx yaac haiz mv jiex hnyouv. Naaiv daaih benx Ziouv nyei gong liuz, Ziouv ginv mbuo daaih mbuo yaac zuqc zoux Ziouv nyei gong nyei. Liuz baamh gen nyei gong mbuo nzunc baav mbuo yaac zuqc siev jienv, siev jienv mbuo ganh nyei gong mingh weic Tin-Hungh nyei gong, hnamv jienv Tin-Hungh ganh aengx ceix fuqv bun mbuo, yaac Singx Lingh ganh orn mbuo nyei hnyouv. Liuz tov orn hnyouv taux mbuo oc, liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux nqox nyei mienh hnamv auv nyei, mv baac nzunc baav nor guangc jienv mbuo ganh zoux gong hnangv. Haiz korv-lienh nyei lorqc, mv baac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv oc. Liuz hitv norm hoc hnangv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex deix aqv. Liuz Liuz aqv, se gorngv maaih haaix dauh oix naaic nor yaac gunv naaic oc. Benx nyungc oc. Hnangv daaih bun ziangh hoc wuov Wuonh Sen gorngv taux, haaix dauh maaih hiuv naaic fai maiv hiuv naaic nor, mbuo bun ziangh hoc Wuonh Sen gorngv taux deix wuov sieqv dorn wuic liuz nor, mbuo bun deix sieqv dorn wuic video. Duqv juix ziangh hoc bun Sen oc. Hnangv nor oc, laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor aengx daaux nzuonx oc. M'sieqv dorn wuic jiex daaih lauh diqv dien nyei, mv baac mbuo aengx daaux nzuonx mangc gaax m'sieqv dorn wuic se maaih haaix nyungc liuz nor aengx lengc jeiv jiex oc. O, Bắc Sơn nyei mienh za'gengh zuqv lui-houx nzueih haic. Liuz nor aengx maaih Lào Cai nor, mbuo buatc mbuo Iu-Mienh zorng-zuqv liuz nor mbenc wuic hnangv haaix norm. Tov fin-saeng tengx yie mbuo bungx norm video mangc gaax Bắc Sơn jiu-baang nyei m'sieqv dorn wuic hnangv haaix norm cuotv daaih. Laengz zingh fin-saeng oc. Norm wuic maaih haaix norm dorngx nyei mienh daaih? Norm wuic da'yietv jiex nyei se maaih Meiv Guoqv mienh nyei muoz-doic daaih, ninh oix caux ndau wuov Lào Cai, Sapa, nor Cao Bằng, Bắc Kạn, yiem camv norm saengv nyei. Liuz yiem wuov ndiev maaih Zanc Wangc fin-saeng yaac daaih caux jienv Naamh Bung nyei. Taaih deic mingh i ziex dauh zeiv mingh fai? Taaih deic daaih i dauh fin-saeng, yie mv nangc jangx ninh mbuo nyei mbuox. Maaih dauh yie heuc, taaih deic daaih i dauh. Mbuo mangc oc, mangc oc. Yietc zungv mienh muoz-doic oc, ih hnoi naaiv se mbuo yiem Bắc Sơn jiu-baang, yiem Lạng Sơn saengv oc, yiem Baav Bung maengx, yie mbuo Việt Nam deic-bung. Naaiv se nyei m'sieqv dorn oc. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv maaih m'sieqv dorn wuic. Hnangv nor yie oix mbuox mienh muoz-doic oc, juangc yie mbuo i hmuangv mingh mangc gaax buangh deix mienh muoz-doic, mangc gaax wuic maaih haaix nyungc, liuz wuic zoux haaix nyungc, buangh deix mienh muoz-doic yiem haaix norm dorngx daaih. Maaih m'sieqv dorn oix zuqc dorh jienv daaih bun bieqc wuic. Yie nyei mbuox se heuc Huaac. Yie janx-mbuox heuc Huaac, yie mienh mbuox heuc Yienc oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yaac bieqc daaih bieqc caux yie mbuo bieqc norm wuic. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic yiem miev guoqv yaac daaih taux yaac tengx jienv yie mbuo koi norm wuic. Laengz zingh Ziouv. Ninh mbuo nyei zorng-zuqv za'gengh nzueic nor hnangv naaiv. Ninh yietc dauh ih hnoi nor benx zoux gong camv nyei, yaac zoux MC yaac zoux faan waac nor, mbuo naaic gaax ninh nyei hnyouv. M'sieqv dorn mbuo ih hnyangx nyei, ih hnoi nyei houx-dauh haaix nyungc dorngx? Houx-dauh se Jorm Hnyouv Laanh Hnamv Laanh oc. Mv hiuv duqv dorngc nyei mbuo haaix nyungc ni? Yie nyei Iu-Mienh mbuox se Leiz Tin En oc. Naaiv se Bắc Sơn nyei mienh zuqv lui-houx nzueic gorngv. Naaiv se zoux tiuv siang hnangv ih jaax nyei, mv zeiz hnangv loz-hnoi aqv. Maiv loz-hnoi naaiv gauh nzueic. Loz-hnoi wuov, ganh lengc deix ninh mbuo mv zeiz zoux junh hnangv naaiv. yie mbuo Iu-Mienh za'gengh buatc maaih ziex nyungc lui-houx zuqv nzueic gorngv, naaiv yietc nyungc siang gorngv bun mbuo, naaic gaax, heuc zoux juoh oc. Juoh yiem haaix norm dorngx daaih? Yie mbuo yiem Lào Cai daaih nyei oc. M'daaih juoh yiem haaix? Yiem Lào Cai daaih. Nzengc yiem Lào Cai. Haiz hnangv haiz duqv maaih norm wuic bun mienh sieqv mienh. Laengz zingh oc. Hnamv jienv haih tengx duqv. Mbuo nyei m'sieqv a'hneiv, mbuo yaac a'hneiv oc. Laengz zingh. Mbuo buatc video yaauc nyei, buatc mienh jatv gau, nyaah cuotv liuz loh ih nzunc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng tengx mbuo yietc zungv aengx daaux nzuonx oc, aengx daaux nzuonx wuic nyei qangx. Liuz nor buatc mienh muoz za'gengh ndau wuov m'sieqv dorn lengc jeiv buatc ninh mbuo a'hneiv nyei hoqc Ging-Sou ceng Tin-Hungh yaac a'hneiv nyei oix zuqc borngz, oix zuqc tor, nyanc jienv m'zing tor, tor nyaah cuotv liuz nor, jui ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh Muonz Sen duqv bungx video fai ziux fangx yiem Bắc Sơn naaiv benx wuov m'sieqv dorn wuic nor, gengh haiz longc hnyouv haic, buatc mienh camv nyei, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, ziex norm dorngx ziex norm saengv duqv daaih taux naaiv daaih gapv zunv liuz aqv, juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, juangc jienv njien-youh a'hneiv. Naaiv se benx longx haic nyei qangx bun taux m'sieqv dorn maaih nyungc qangx fei duqv oc, fei duqv mbuo m'sieqv dorn yaac duqv caux jienv mingh, liuz bun ninh mbuo maaih jiu tong caux jienv nziaauc lorz haaix, njien-youh nauc nyitc lorz haaix oc. Mv baac hnamv jienv njiec nqaang maaih qangx nyei, zingh Tin-Hungh oc. Liuz aqv, mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex deix mi'aqv. Liuz hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc mi'aqv. Liuz ih zanc nor, tov wuov naaiv oc, tov naaiv tengx mbuo daux gaux bun dingh yaac caux jienv weic taux mienh lunx mienh hnangv Zanc Guoqv fin-saeng mbuo zoux zingh ginx nor, maiv gunv benx aqc kouv nyei mv baac siev jienv ganh nyei maengc mingh hoqc Ging-Sou, ninh nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Maiv gunv benx aqc nyei qangx hnangv wuov Zanc Guoqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn aqc nyei, zoux jienv gong nor nqox mingh fu-sux Ziouv mv baac yiem biauv nor yaac tengx nyouh qaqv, tengx jienv nqox mingh zoux Ziouv nyei gong oc. Tov zuiz ziangh hoc bun naaic oc. Tov mbuox dauh nziex oc, ndau wuov, ndau wuov, se gorngv meih m'jangc dorn oc, Zanc Guoqv nyei fin-saeng mingh zoux gong liuz nor, heuc mv deix i ziex dauh youz fai i ziex dauh muoc, ziex dauh dorc yiem naaiv lunx mv deix mingh tengx mbuo zoux gong faix jiex ndeic oc. Gorngv heuc nor, daaih a'hneiv lorqc. Naaiv daaih ninh mbuo a'hneiv gauh lorqc, ninh mbuo a'hneiv gauh lorqc, faix jiex, faix jiex. Fin-saeng tov zanc nor mbuox heuc nyei m'sieqv dorn mingh jiex tengx meih zoux oc. Ok. Orv, ndaangc oix daux gaux nor, yie oix tipv diqv dien orqc, buatc taux Zanc Guoqv fin-saeng baaux nzung orqc, buatc Tin-Hungh bun norm zingh nyeic fin-saeng oc, buatc fin-saeng baaux duqv nzung kuv muangx oc. Yie mbuo haiz kuv muangx haic. Laengz zingh camv hnangv naaiv orqc. Mbuo, orv, yie aengx hnamv taux, mv gunv gorngv maaih, mbuo buatc ziex norm wuic orqc, yiem naaiv daaih maaih jienv m'sieqv dorn, maaih jienv, haiz gorngv maaih camv nyei mienh lunx mienh nyei wuic orqc, fin-saeng zeiz nyei fai yiem? Dieh norm leiz-baaix fai mbuo haih duqv buatc mienh lunx mienh nyei? Da'nyeic norm leiz-baaix oc, fin-saeng aac. Ninh mbuo zoux ziangx nyei fai? Ziangx mi'aqv oc. Ziangx nzengc mi'aqv orqc. Nyei norm leiz-baaix nor mbuo buatc video aqv, mbuo duqv maaih video mangc mienh lunx nyei. Ok, ok, hnangv naaiv orqc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih, meih dongh yie mbuo hlo hlang haic nyei Ziouv yaac yie mbuo oix taaih meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ih muonz bun qangx yie mbuo yiem naaiv dienx taaih haih muangx Janx-Guoqv fin-saeng caux liouh nyei zingh ginx buatc taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo, bun yie mbuo maaih qangx lomh nzoih yiem naaiv fu-sux Ziouv meih. Ziouv aac, yie mbuo buatc ziex nyungc dongh Ziouv zoux cuotv daaih yiem fin-saeng mbuo nyei maengc buatc longx haic. Tov Ziouv meih ganh tipv qaqv, bun hnyouv qaqv fin-saeng mbuo i hmuangv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Yaac tov Ziouv ganh dorh jienv, mv gunv gorngv yiem wuov ndaangc nyei sic, yiem wuov ndaangc nyei jauv maaih gong camv, mv baac tov Tin-Hungh ganh ziepc zuoqv nyei yaac ceix fuqv bun fin-saeng mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih ih muonz za'gengh longx haic nyei qangx bun yie mbuo bieqc daaih yiem naaiv, yaac yie mbuo aengx jangx taux mienh lunx mienh camv nyei oc yiem naaiv. Mv gunv gorngv mangc jienv dienx taaih fai yiem ninh mbuo nyei dorngx, yiem ziex norm dorngx ziex norm guoqv, yaac caux jienv ninh mbuo koqv hoqc mingh mienh lunx wuic baac mingh, ninh mbuo hiuv duqv yiem wuov wuic ninh mbuo haiz jorm nyei, mv baac ih zanc ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei biauv mingh. Tov Ziouv meih ganh bun ninh mbuo haiz, aengx haiz jorm nyei qangx caux ninh mbuo yiem, yaac bun ninh mbuo fu-sux jienv Ziouv mingh, mv dungx maiv guangc Ziouv. Yaac tov Ziouv meih ganh caux ninh mbuo nyei maengc tipv qaqv, tipv cong-mengh, tipv za'eix bun dauh dauh mienh lunx mienh oc Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh haic meih, dongh meih ziux gox jienv yie mbuo dauh dauh yiem naaiv maaih baengh orn yaac duqv maaih qangx buatc hmien buangh doic. Mv gunv gorngv yie mbuo yiem yietc dauh yietc norm dorngx mv baac meih yaac bun yie mbuo daaih buangh doic yiem naaiv. Yaac aengx jangx taux wuonh douz fin-saeng duqv yiem naaiv caux yie mbuo, mv baac tov Ziouv meih ganh ceix fuqv yiem fin-saeng nyei gong. Yie mbuo laengz zingh haic meih. Aengx maaih ziex nyungc yie jangx maiv duqv fai gorngv maiv taux, mv baac tov Ziouv meih ganh tipv yaac hiuv duqv nzengc. Tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo dauh dauh fin-saeng yiem naaiv yaac caux jienv yie mbuo ganh nyei guanh, yaac caux jienv mienh lunx mienh, yaac caux jienv hmuangv doic, yiem yie mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz maaih baengh orn. Tov Ziouv meih ganh dorh yie mbuo, yaac bun yie mbuo hiuv duqv meih se yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx oc. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh ih muonz nyungc-nyungc tov fungx nyungc-nyungc bun Ziouv ganh haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei ih muonz. Yaac yie mbuo oix bun nzaangc doic taux dih norm leiz-baaix yie mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux lomh nzoih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Dih norm leiz-baaix mbuo buangh daaih. Bye bye oc, mienh muoz-doic aac. Baengh orn. Bye bye. Bye bye. Zanc-Guoqv fin-saeng maiv gaengh cuotv oc, dangh mbuo buangh gaax maengx. Oc.